JSMP konkorda ho polítika governu nian kona-ba despezu administrativa, maibé tenke la'o tuir lei. Iha semana ida liubá, governu hasai ona komunidade uma-kain 200 resin iha suku Comoro, aldeia Fomento 2, tanba hela iha fatin risku. Aleinde ne'e, governu mós halo ona diálogu ho komunidade ne'ebé afetadu ba projetu alargamentu estrada iha suku Kuluhun no Kamea, antes hasai komunidade husi fatin refere. Tuir xefe JSMP, polítika despezu administrativa ne'e di'ak, tanba governu atu halo dezenvolvimentu ba povu, maibé importante mak tenke la'o tuir lei númeru 8/2017, kona-ba espropriasaun ba utilidade públiku, no lei ne'e mós atu asegura katak eviksaun hirak ne'e kaer metin ba prinsípiu legalidade, no respeita aspetu umanidade, no labele mosu violasaun direitus umanus. Ami hanoin, embora dala ruma Estadu ka entidade sira-ne'e kolen, tanba ita rona dehan sira halo ona esforsu lubuk hela, diálogu lubuk ruma, diálogu ne'e nia natureza oinsá. Diálogu tanba iha oportunidade para ema hotu-hotu fó sira-nia hanoin, sira-nia ideia, buka dalan ka alternativa sira ne'ebé bele benefisia interese Estadu no grupu vulneravel sira-ne'e ka sira ne'ebé afetadu ne'e ka diálogu ida ba hodi impoin de'it orden ne'e. Imi tenke sai iha tempu ida-ne'e, fulan ida-ne'e nia laran ka lae. No atu sai, atu to'o ba faze ne'e tenke la'o tuir saida mak lei dehan. Liuliu sira tenke hetan ona kompensasaun. No ka fatin ida be realokasaun provizóriu ba sira, temporáriu ba sira, para sira bele bá. Jadi, embora hanesan ne'e, tanba ita konsidera katak komunidade ne'e iha auzénsia kapasidade, koñesimentu atu komprende kestaun téknika ne'ebé mak lei iha, Estadu ne'e bá tenke matenek liu ita-nia komunidade. Entaun, aprezenta opsaun alternativa sira-ne'e, esplora dalan sira para minimiza risku sira ba protestu, minimiza distorsaun informasaun ba interese Estadu no interese ema sira ne'ebé mak afetadu ne'e. Labele iha ema seluk atu aproveita ne'e hodi halo tiha sasán ne'e sai tiha malahuk tiha ka buat seluk, interese partikulár seluk ne'ebé bele interrompe, bele intervene iha situasaun ne'e. Entaun, ita presiza diálogu ida intensivu, regulár, aprezenta opsaun, diskute ho sira para sira bele sente katak Estadu ne'e konsidera aspetu umanidade ne'e boot iha leten, no minimiza risku ba violasaun direitu naturál sira ne'ebé antes ne'e tanba sidadaun tenke moris. Nia tenke buka dalan ne'ebé di'ak ba nia atu moris. JSMP mós apela ba entidade no autoridade sira ne'ebé iha papél institusionál hodi proteje no defende direitus umanus atu proativa iha terrenu hodi halo koordenasaun no hola medida atu prevene poténsia risku ba violasaun direitus umanus. José Mendes Jacinto Fuca, GMN.